Anatol Radziwolnik Olech kontynuował działalność niepodległościową w warunkach nowej, drugiej już okupacji sowieckiej. Wraz ze swymi żołnierzami postanowił trwać na Kresach, zaświadczając swą obecnością o polskości tych ziem. Anatol Radziwonik urodził się 20 lutego 1916 roku w Brańsku na terenie Rosji. Po wojnie polsko-sowieckiej 20 roku jego rodzina wróciła do Polski, do Wołkowyska. Od 1943 roku Olech dowodził jedną z placówek konspiracyjnych AK obwodu Szczuczyn. Zimą 1944 roku przeszedł do partyzantki. Dowodził plutonem pod komendą legendarnego Jana Piwnika Ponurego. Uczestniczył w wielu operacjach bojowych przeciwko niemieckim siłom okupacyjnym. Na skutek ustaleń Wielkiej Trójki w Jałcie, Stalina, Churchilla i Roosevelta, tereny za linią Bugu przypadły Związkowi Sowieckiemu. Po wkroczeniu Rosjan Olech ze swymi ludźmi bronił miejscowej ludności przed komunistycznym terrorem. Na terenach przyłączonych do ZSRR zwalczał agenturę NKWD, rozprawiał się z urzędnikami i funkcjonariuszami, którzy nie znali umiaru w używaniu władzy i nieludzko traktowali mieszkańców. Olech dowodził kilkuset konspiratorami, miał wtyczki w sowieckiej administracji, jak również w prokuraturze i milicji. W jego oddziałach służyli nie tylko Polacy, lecz także Białorusini, pojedynczy Rosjanie i Ukraińcy, dezerterzy z Armii Czerwonej, katolicy i prawosławni. Łączył ich antykomunizm. Partyzanci byli bardzo dobrze uzbrojeni, przeważnie w broń maszynową. Nosili mundury Wojska Polskiego, a czasem dla kamuflażu sowieckie. Schronienie zapewniały im specjalne bunkry w lasach i zabudowaniach gospodarskich. W drugiej połowie 1948 roku Olech podjął zakrojoną na szeroką skalę akcję przeciwko kolektywizacji. Zniszczył kilkanaście organizujących się kołchozów. Zlikwidował najbardziej szkodliwych aktywistów. Oddziały Olecha zadawały dotkliwe ciosy Sowietom, ale same też ponosiły duże straty. Początkowo z około 800 żołnierzy w 1948 roku zostało już tylko 100. Porucznik Anatol Radziwonik poległ 12 maja 1949 roku podczas walki z sowiecką obławą w miejscowości Raczkowszczyzna w powiecie lidzkim.